Horas madihita saluhukna na markaha marangi poparan yo putar raja silahi sabungan siwalu turpuk na marhau jahat tu silalahi nabolak. Di bornginon songon nasomal na taulahon iba di parpungwata sisa hali saminggu setiap hari Senin ima nama persiajari taringot tu pada daton dohot tuhatani upama manang hata upasa nama dokon napurat tano-tano rangging marsiranggongan molo pe badatta pada udau todit tama tong-tong marsigom-goman dia do lapatan ni napurat tano-tano rangging marsiranggongan alana godang do kegunaan gudang do manfaat ni bahasa napurat tano-tano rangging marsiranggongan alani dihamu amang raja asa takkasma tapai hut-hut panorangion ni amatta ketua bidang adat amatta insinyur situa opudepen sihaloho dohot amatta J sinabariba opuni siromora asa takas mata pa ihut-ihut asa boy tong-tong ihut tonotta jala ulah honotta diakka para daton nanaeng si ulah honotta tuari namang ihut partikianon pasahata mema tu ketua bidang adat name kau lihat ma isi ma itu mudah ya horas mari hita poparando puta raja silai sabungan siwalu turpuk namar hojatu silala hinabolak horas obar tu materi dari pasal dia mata prolog rakin ima sada upama ni hita alak batak najut tabigi di mangajana ima napurat tarotano rangging marsiranggongan tarotano rangging marsiranggongan molo pe padatta pada udau todita toktong ma marsi gonggowan perlu tabereng jolo arti harfiah ni ima kiasanom ate marang arti harfiah ni ima sampiran onate sampiran dan kiasan sampiran dah napurat tano-tano molo didokon napurat tano-tano ima sada jenis ni napuran na dong dihitan na mangulu merambat manang majulur di tano adong dona puranon nama jakit tubunani hau adong muse nama jakit tubatu doali molo marhitehon akka panuturion ni akka netua-tua na julu dia ma napuranon notabo inna molo patok indasida napuran notabo ima napuran na majulur di batu na padua huninna na majulur di bonani bagot baru na parpudi na ima na majular di tano-tano ate nah jadi boy dokonon napurat tano-tano adalah jenis daripada napuran cara pertubuni napurani ate amang ate hido rangging marsiranggongan mau didokor rangging marsiranggongan saling terkait ujungnya marsikaitan ada itu artinya saling menyatu saling mengikat jadi molope saling mengikat alai dia semakin kuat dan itu
ujungnya itu kan idun main saling mengikat. Itu. Jadi mau lupa itu di tempat badat pada udawin, walaupun kita berjauhan, alai, kalau jiwa kita tetap saling mengikat atau bersatu. Jadi si anom taboto, dan gitu. Anom do pengakuan dia putas si jolo-jolo tubuh nang pebadaninon. Pada udau aleng ngotot dinai tongdo marsi gonggoman. Nah, ima hebat nak. Dan gitu. Dang marsada pamatangna badanda dan marsada alai kepercayaan dia putas si jolo-jolo tubuh bahwa tudunai marsi gonggoman. Alanido Allah sipatakan tua-tua jolo makata hatai di semakata hatai di son di hatai kalah nasing Allah didokon molo pelagi sialak nalai sidor dinada sotungudang hatai hamuina adong musoninon akka hatani oputna jolo-jolo tubuh tidak kolak kata hatai marang adong semisal saya hatai naung perjolo moding naung perjolo lao dan gitu saya hatai saya di hatai roakan tua-tua nama roha, mau tumbuh sifat pemikiranna, Allah sifatai pisang, udah enggak, saya sebenarnya hati-hati kamu, mau lebih lagi si badan naleng untuk dinai si doin, ima dong hapor siapa dia, putar si jolo-jolo tu buat nah, di hamu apa nami, adong ciri khas nih halak Batagor, kita halak Batagor, sada suarana balga, dan itu HP nihan rohana yasdate itu kan, itu ciri khas kan suarana balga lain ciri khasna balga molo dia peong dan itu lahu dia saya bertutur don marhite-hite pertuturon bertutur do akadongan napa Jepang dan itu dapok ma ima pardongat tubuhon ona samarga do PHM tersebut kita marstedang horas peparani silai sabungan sesi nomor on so ujungna dung marstedang dan itu timbul maholong yang solid so kita menuangin ra marstedang isonto kita iperserakan on ra merasa kita dengan pola marstedang kita te alana taboto do kita nuangin nasa mara peparani puta nasa opuhita peparado putar raja silai sabungan asa adong soron semakin solid kita dan itu oma ciri khasnya lah Batak artinya rangging marsironggongan artinya saling mengikat menimbulkan suatu kekerabatan yang solid kekerabatan yang kuat jalatarida doi terlebih di hita peparanda putar raja silai sabungan sulu turpuk nomor hoja kusilalahina bulak dan itu solid dan baligani baligahon molo halapan tokon baligani baligahon daon aka testimoni don manang pernyataan don panidangion do di hati dakon aka dongata na di luar di peparanda putar raja silai sabungan do didokok kita solid hati amangate jadi terdiam hira-hira korelasi ini napurat tano-tano rangging marsiranggonga tupar nguluon ni kita jolma terlebih itu kita peparan ni oputa raja silai sabungan sualu turpuk nomor hoja kusilalahina bolak molo tabeleng napuranon dan itu molo bala manopang tu sarasada tumpangan contoh tu hau marang tu batu marang lana asing dan itu dakiaon napuranon membuat nutrisi sian hau na ditopangin inon dah dakiao membuat nutrisi sian hau na ditopangin kalau manopang doi dan itu nah, ima kelebihan ni napuranon. Paduahon membuat keindahan bulung mereka bagak-bagak do gabe taba nilai estetika ni hau narito panginaino gabe bagak dan itu
alani bulung naino masai ribun dan itu jadi mabain keuntungan tu na ditopang inai. Jadi bu itu horonong na terjadi di son ima simbiose mutualistis atau istilah molo di biologi simbiose ya mutualistis dan simbiose parasitis. Isate. Nah, molo kan pasudah do benalu don membuat si pangaros sian hau na ditopangin yang itu. Nah, jadi okan simbiose mutualistis dia saling menguntungkan. Dan itu dia saling menguntungkan bahkan memberikan kekuatan dia terhadap kayu atau pohon yang ditompanginya. Dan itu memberikan nilai-nilai estetika. Jadi tersembunyi do dak kolak kata-kata di baino putta imana kinapura tano-tano rangging marsinanggongat nong dipilit dui behado sasitongna molos napuran tano-tano dagido ngai tarong. Jadi tudos dui nang tu kita pe terlebih di kita paparan putta raja sile sabungan siwalu turpuk na marhoja kusila hina bolak naing mahita manopang rap mengulu hita doa kau berbalota bertetangga saling menguntungkan simbiose mutualistis unang adong simbiose parasitis dan itu songonima kita jala songonido ra modal ta asabu kita bertahan di tano perserahan orate alana dinggan kita betul-betul keharmonisan ni kita nomor tetangga dan itu nomor dongan tong terjaga kita simbiose mutualistis dan simbiose mutualistis parasitis saling menguntungkan dan itu jala dia memberikan suatu cahaya atau keindahan memberikan nilai estetika di tonga-tongani lingkungan so di mana kita jadi itu tulus-tulus siang napurat tano-tano ranking marsiranggongan di dia pitala Batak begitu saya tongdo artinya marsiranggongan dirahut kekerabatan yang solid dan itu jala polope moro pengakuan dia putana jolo molo pe pada tai pada udau alenggo tot ditaina marsigonggoman to dia yang punya kan Tuhan dan itu to tunu angin ba Tuhan mana bangat bu itu daging pada udau ale to di marsigonggoman tarsongonima halawani ima upamaon nama dok napura tano-tano ranging marsiranggawa molo pe pada pada udau todita marsigonggoman naung betul-betul do di pikiran oputta si jolo-jolo tubuh makna marang filosofi ini na terkandung di upamaon tar imara na boy di patorak kami dang pola gejang asa bui do atus sita buasa si kon napurat tano-tano jala aha do relevan sini napurat tano-tano on tu pernguluan ni jolma dan itu ini mana perlu si patarongan nami asabui haduan implementasi onot tahun jala patorang tahun tu akka generasi namang ihun imana boleh patorang kami atas tungadong na orang atus mana orang takas di panorang yang nami partikiano di pasar tami tuamu akka amang raya betul pak ada kira-kira sukun ya, apa kaila? Itu, hari nama teh. Adong, abang udah, adong tabamu. Abang tak ketuai, adong. Itu, abang udah sini bang. Itu, abang udah pekreser. Ini apa teh? Kalau penorang itu udah teh. Ate tungadongan nong nama nukun. Abu itu pat orang maknanya dakola nasali dakono putta si jolo-jolo tu na jolo adong do filosofi na terkandung di sini sarana kini hidup berdampingan jangan merugikan dan itu teman dan itu
hiduplah secara simbiose mutualistis. Kehadiran Anda di tengah-tengah lingkungan masyarakat atau sekitar itu memberikan warna corak atau estetika yang baik. Atau mau lihat mah di hita saluta marsangka batu hata, marsangka puta Raja Sile Sabungan, marsangka mana kita peparanda puta Raja Sile Sabungan selalu terpuk namar hojatu silalahi nabolak horas mari kita. Horas.